Dneška večer počína 19. Exit festival. Teraz ostatní pririchtovanja za otveranje, a naša reporterka Ljubica Fečo už na Petrovaradinskej tvrdinji. Ljubico, kjedi še otveraju festivalski kapuri? Točno tak, Danielo, festivalski kapuri 19. Exit festivala še otverajú za dejaki pol hodzini na 19 hodin dneška večer. A predvidzuje se, že tohoročni festival bude najvekši po teraz, pretože po číslu predatých kartoch Novi Sad občekuje kolo 60 000 turistov zos 90 žemoh šveta. Co po slovoch organizatoroh, tot Exit bude za kolo 30% vekši jagodšitski Exit festivali po teraz. Z ohľadom na veľký hužvi autobusní liniji zo centru po tvrdinju budu zmocnjeni, cena karti 65 dinarija, ali naščivitelje môžu kúpiť i jednotižnjovo karti, ktorý vynoša 840 dinari i važa za šitski liniji u Horodu. Karti za Exit festival od dneška može kupiti zljem na kapuroh Exita i to jednodnjovo karti, oni koštaju 2990 dinari i veci. Dneška večer šitskih naščiviteljoh občekuje spektakl, pretože na hlavnej bini na pol 9. večer nastupi grupa The Cure, a za to ti 4 dni na Exitu išće nastupja i Party Breakers, Atheist Rap, DJ Snake, Solomon, Duck FX, Tom Walker i išće kolo 1000 umetniki z celoho šveta na kolo 40 festivalskih binoh i platformoh. A tu postoji i Exit Camp, ktorý bude otvoreni pod 9. juli i meteorologi najavljuju, že šitski ljubitelji Exita budu mať znaiste krasnu hvilju bez dižđu, a temperatura bude kolo 30 stupnji.